makapangtang kumain sa aming kedita nga sa Austin Cristo, tumuloy ka. Kaya ako, kailangan ko yung kilometro pang mag-negosyo naman yan. Ayos naman yung negosyo. So ako, nasa kaya ko, ganun ako. Oh! Diyang bagay eh. Bigay kayo kapag Ay, marakal-marakal po salamat. Oo. Maragol na pong bagay kaya kami ni. O, saguli po. Oh, thank you mo. Aplasan ko po, nanong ay biya ko. Ba, di kang bala, mas kinano, tanggapang kayo. Hanggang pagdasalusaluan niyo lang po po. Ay, salamat, Ay, sige salamat. po, salamat po. Parang Salamat po swerte ka po. kanini. Swerte ka sa lalo. Thank you mo rin. Bayo ya pasyon laging aldo. Umpisan kuning ka na akong kabiyayan. Maranong kong tatalakad. Ban magobra king marangle. Simpli amang masasabing ka akong obro. Dapat kimbalang patakning ka na akong pawas. Kako nga sasabi na yung biye ortalano eya biru-biru. Yang minsan, edo man nakakit di ngaliwa, yung importansya ning kanakong obro. At maging mababala pa panlalawe, karing kalupa kong ortalano. Dapat, maging sumbagaliti. Bantok ng kukimbi. Big sumikap ko, baning ka na akong pamilyo, isadsad na kimbi. King balang sakripisyong kanakong darlanan. Lalam ning mapaling aldo king marangle. Lalo kung miri ng lakas loob magobrang masalese. Iting kapanintunan ko, makapamiyasa ng kapaldanan, karing mas mangailangan kimbiye. Kaya kung naisipan, nanumaning sabyan daring aliwa, bagkus, ing nasa ako na mo, sabi-sabi tang kumayop at kumabsiking biye. Maluot na rin pala yung pangakulong daring tao karing pibale-baledo. Kapilan kaya mayaring kaya katamong kasakitan. Balo ko kumakwalta. Pero nano mo kaya yung ngagawa ko? Kasahop, kareng migit ang mga ilangan. O malasan tarita de kasya, ilaot mo kami siya, no? Kaniting pandemyo, at king kapamilatan mo, ingke kaming kapagnasan, miras ngan sana kingig pa. Ban kanito, kami, lalo na retang migit ang mga ilangan, akabyusan mi, iting kasakitan na kay kaming daralanan. Iting anaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.